Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Malinnaaffigisugut pissanganaqaat ukua Qaqortuni kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq taakku unammivaat Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Unamminermi Nagdlunguaq siulliulluni marloriarluni isertitsereersoq. Muminnissap qanilliartornerani Nattoralik marloriarluni isertitsimmat muminnermi tamarmik marloriarlutik naligiipput. Pissanganarluinnassaarlu una unammineq naammassippat kikkut pointinnattuumaarnersut pointit avinnianngikkunikkit. Assut uani unammisoq massakkut naligiippat imaat Nagdlunguaq aallarteqqaarami aqutsiniarnerusutut isikkoqaraluarluni kisianni naajartuarneranni imaat Nattoralikkut qiimmakkaluttuinnaramik anguaat. Tassa pissanganaq massakkut immikkoortup aappaani qanoq ingerlariaqqittoqarumaarnersoq. Tassa team timeoutimik kingullermi Niels Thomsenip eqqartugaa taanna uterfigisassaqqipput. Tassa arsartunik eqqaasippai eqqarsarluarluni eqqarsaatit arsaannermut taamaallaat tunngatiinnaavillugit arsarnermut aallartinneq katakkiartorneqalersoq muminnissaq sioqqutilaarlugu team timeouternermi Niels Thomsenip arsartuminut oqaatigivaa. Dommerit Allan Eriksenip aamma Marius Jeremiassenip siggarnissaat utaqqiinnarparput. Nagdlunguakkut aallartitsisoralugit unammineq aallartinneqarpoq. Pissanganaq. Mika Mark Nielsen. Iluatsinngitsooqqalaarpaa. Uluk Hermansen. Isertitseriaraluartoq asserluarneqarluni. Mika Mark Nielsen. Arsaq inississinnarlugu. Alutornavimmi iliuuseqaraluarpoq. Uluk Hermansen alutornavimmi iliuuseqaraluarpoq. Iluatsinngitsuulaaramillu. Ian Bernhardsen. Isertitseriarnissamini periarfissarsigaluarpoq. Suu. Isimmitani inissilluarpallaarnagu. Sivisut naangajavippaa. Suu. Arsamik tigumminini. Sekundit tamaat nallerpagu. Nagdlunguaq arsamik aallartissaaq, arsaq attorneqarmat frisparkiutinneqanngilaq. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallarussussaaq. Immikkoortup aappaa aallartinneqarpoq arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlanneqarluni, tassa saassusseriasaaqattaarput massakkut. Kaali Lund Mathiassen. Iserteriaraluakkani iluatsinnagu anisiinnarpoq måli uniorlugit. Nattoralimmiut målininngaanniit aallartitsissapput. Isertitseriarnissamut periarfissarsigalluinnaqqissaaq, sukkasoorujussuarmik numereernermi arsarneq aallartippoq. Tassa. Nattoralimmiut Nagdlunguarmiullu arsartut tamarmik sukkarrateqaat. Suu. Nagdlunguaq muminngilaarnermi nukeeruttoortutut isikkoqaraluarami tassa Ima qasuersaalaarnissaq pisariaqartinnikuugamikku massakkut malunnarpoq qasuersimarpasinnerullutik aallarterpattut. Tassa unammineq immikkoortuat siulleq aallartikkamikku qasserisaqattaarlutik ingiarsaarisaqattaarnikuugamik sassarterlutik. Tassa taanna aallartissatigalugu qasunarsimassagami taava naggataanut qasunarsilluni. Sinaatungaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Minutsit 5 siulliit ingerlariikatapput. Iluatsinngilluinnarpissaarpaat. Tassa malunnarpoq Nattoralikkut suli qiimmasimaartut. Pissanganarpoq minutsit 10 tallimat kingulliit. Nukissatigut inissisimaneq qanoq ikkumaarnersoq. Taamaappoq. Unammineq aallartimmallu tamarmik tamaviaaginnaavik ingerlarsuamik. Unammineq naligiiffiusutut ingerlagaluareersoq. Qasulerneq sunniutsillugu ilaatigut minutsit marluk pingasullugu kingulliit ingerlanerinnaanni målit malittuinnaat isaaleriataarsinnaasarput. Takussavarput unammineq qanoq naammassiartorneqarumaarnersoq. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Nattoraliup målimiittua aamma peqataalluartorujussuuvoq. Nagdlunguarmiut teqeqquaninngaanniit periarfissarsioqarlutik aamma. Assut Nattoralimmiut målimiittuat nummer 1. Nick Hermansen. Assut aamma takulluarnarpoq. Imaat inuusuttunnguit taamatut nuisut aatsaat takutitsilluartut ilagivaat. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Målit inuulaarlugit Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq. Taama qanitsigisumik imminnut assersoqattaallutik unammineranni, unamminerup ingerlanerani arsamik tigumminngitsut qanoq nikerarluartiginera taama apeqqutaalluinnartut ilagilersinnaavaat. Aanalu. Kuluk Hermansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Bror Bernhardsen arsamik aallarussisoq. Kamiatigut tummarlugu kamillaramiuk. Nukannguaq Petersen. Nagdlunguaminngaanniit frisparkissallugu piareersarpoq. Aammalu Lars Erimmut tunniuteriaraluarpoq. Tunniukkaluarpaa kisianni asserneqarami Lars Erik. Arsaffiup sinaaninngaanniit Lars Erik Reimer aallartitsisussanngorluni inissittoq. Lars Erik Reimer. Ajunnivissuminngaanniit isertitseriaraluarpoq. Nuka Mark Nielsen periarfissarsiorpoq. Iserteriarsinnaavaa. Aammalumi isertillugu. Nuka Mark Nielsen Nattoralik pingasoqartillugu isertitsivoq. Tassa pissanganarsigaluttuinnartoqarniarpasippoq. Una unammineq mumittutut isikkoqarpoq. Nagdlunguaq siuarsimaqqaarnikuugaluarpoq målinik marlunnik, tassa massakkut Nattoralik pingasoraarluni siuarpoq. Tassa Nagdlunguaq periarfissarseqqippoq. Målimiittuat aamma sassaqattaarluartorujussuuvoq Nattoralimmiut målimiittuat. Kaali Lund Mathiassen. isertitseriaraluartoq asserneqarluni. Minutsit sisamaanngilaartut ingerlareerput mumereernermi. Nattoraliup målinik marlunnik kinguaqqaleraluarnani allanngortippaa, målimik ataatsimik maanna siuarsimalaalerluni. Nagdlunguarmiut soorluuna Markus Jensenertartik malugillualaavissulerunaraat. Suu. Maqaasillualaavissulerunaraat. Markus Jensen. Iliuuseqartarami. Naatsorsoruminaatsorujussuarmik Markus Jensen iliuuseqartarami unamminermi assigiinngissutaasinnaasunik. Dommeri paaliagiinera Nattoralimmiut isumaqatigeerpasinngilaat. Tassa Nattoralimmiut sukataangaatsiarput. Aamma sukataallarpeqaat. Tassami takutereerpaat. Isertigalluinnaqqissaarpaat. Kinguaqqareernermi kingorna aamma siuartoqarsinnaasoq. Målit aniulaarlugit Lars-Erik Reimer periarfissarsillualaaraluarpoq. Ajunngivissumik Kaali Lund Mathiassenilu. Imminnut taakku nalunngeqigami. Suu. Immaqa sikorngiallutilluunniit imminnut nassaarisinnaapput. Nattoralik arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aputsiaq Jakobsenip arsaq attoqqissammagu. Målit qulaatilerunaraluarpai. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit Nattoralik arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Roar Bernhardsenip arsaq amerlualaavippaa. Taava. Kaali Lund Mathiassen. Brian Bernhardsen aamma periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Nattoralimmiut målimiittuat arsarluarput assut. Aamma periarfissarujussuaq assersualaavippaa. Aamma nammineq Brian Bernhardsenip aatsaannguaq iserteriarsimasinnaagaluarpaa. Una Nattoralimmiut imaat målmandiat assut pakasaariallarpikkami siumut sassartipallalluni. Taamaalilluni Nagdlunguarmiut måleriarniaraluartoq akunnattoortipallattarpaa. Soorlu una B-67 målmanderisaa Malik Hamari sassarterluni assiipallattarnera taanna periusaa assingusorujussuuvoq. Kakkaak tamaviaanngaanniit. Suu. Unammersuarput. Roar Bernhardsen. Kaanuka Mark Nielsen sassoqittaallualaavippoq. Alutornaq. Assut. Una unammineq alutornartorpassuaqarpoq. Aamma ilaatigut takuakka ukua Nagdlunguaminngaanneersut Brian Bernhardsenikkut Niklas qanormaa kinguliaqarpa. Niklas Johansen. Niklas Johansenilu inuusuttuarannguit imminnut ilisarisimalluarpasillutik. Aana. Aai. Nukannguaq Petersen. Aana. Målimiittorlu piareersimalluarpaa aamma eqqissisimallarpasippoq. Suu, assut Nattoraliup målianiittoq. Taamaappoq. Annaassingaagami annaatani isigalugu ingasaarpasilaartarpaa. Aap. Kiinnakkut unammilaartarlugu. Aap. Tassa taanna qallunaatut taasagaat psykerlugu taamatut unamminerup iluani idiootit assigiinngitsut aamma takussaallattaasarput. Aana isertitseriarnersoq periarfissaq. Nukannguaq Petersenillu tamanna atorluarpaa. Tassalu. Unammisut naligiitsilerlugit. Nukannguaq Petersen Nagdlunguaminngaanneersoq isertitsivoq. Aana arriillisinnaavaa. Aajuna. Tassa torrallakkamiuk. Una unammineq naligiiffioqimmat periarfissat taamatut ittut takkuttut kikkut atorluarneruneraat. Apeqqutaaleriaannaavoq. Arsaq anivoq. Taamaasilluni Nattoralik arsamik aallartitsisussanngorpoq. Dommeri siullermeerluni siggarmalli taamannaannavik, taamannaannavik. Suu. Pikkunavimmi unammersuarput. Ullumikkut unamminermut takusatta pikkunarnersaat maannamut. Nagdlunguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Unioqqutitsinerit Nattoralimmit piliarineqartut pingajuat. Kaali Lundip tunniuteriakkani tangiarnikinaalaaramiuk. Tassa uani qanorpiaq isoqarsimavoq. Takanna anniartorujussuuvoq. Suu. Nattoralimminngaanneersoq. Isiginnginnitsinni susoqarsimanerpoq. Aap. Nattoralimminngaanneersoq. Anniangaatsialaarpoq. Hans Gabrielsen. Immaqa seeqqumigut nukkilisimasinnaavoq. Aputsiaq Hansen. Ungataani taqutsisuat. Piorpaalunni K-33-mi arsartartuunikuuvoq. Ajorpallaarsimanngimmat isersimaannarniarluni aalajangerpoq. Dommerip arsaq nakkaallugu natermut tutsissavaa. Nattoralimmiut ilaat ikiortariaqalernikuummat Nattoralimmiut arsamik tigusitiinnarneqarput. Arsaq anivoq. Sulu Hermansenikkut Kaali Lund Mathiassenilu soorlu uku unammingaatsiartut imminnut. Suu. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartumi. Tassa una tamarmik unammineq assut pikkunarpoq. Pingasoraarlutik naligiipput. Aamma immaqa tusaaneqarsinnaasutut arsaattut assut uku nipitupput. Aamma avataaninngaanniit aqutsisut Niels Thomsen. Sualummik aqutsiniarnerusoq arsartuminik tusaaneqarsinnaasarsimassaaq. Isiginnaartoqarsinnaasuuppat qanoruna Nuummi Illorsuarmi timersortarfik nippassimaarfiutigisimassagaluarnerpa. Suu. Paamiormiut Ilulissarmiullu aamma maani Nuup illoqarfiani siornatigut nunaqqataasunit illersortissaqarluarpasikkamik. Suu. Una unammineq naammasseriartut tullinnguullutik arsartussaapput, Kussak 45, aamma Aqissiaq. Taakkulu aallartissallutik nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa 19.30. Taanna angumerusinnaarpasinngilaq. Suu, immaqa taanna qulingiluat imaluunniit kingusinnerulaartukkut aallartinnissaat naatsorsuutigisariaqassavarput. Una unammineq pikkunaqisoq unillattaasorlu. Minutsit 10 iluanni naammassinavianngilaq, sulimi nalunaaqutaq malillugu minutsit 11, taassumalu qaavatigut nalunaaquttap unitsillattaanera ilannguteriaraanni sulingaatsiarsuaq. Teqeqquminngaanniit ilummut aallartitsisassanngortinneqarpoq Nattoralik. Nattoralik soorluuna annertoorujussuanngikkaluamik qasukkallaqqalaartoq. Suu. Minutsit kingulliit. Taamatut isikkoqarpoq. Taamaattumik immaqa taakku aamma team timeout neriunnarserianngitsoq pisariaqartilersinnaavaat. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Bo Bernhardsen, Carl Peter Street. Arsaq anivoq. Nattoralik aallartitsisut. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaat. Suu. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Aammalumi apuutingajavillugu. Aputsiaq assut aamma arsalerillaqqippoq. Tassalu Nattoralimmiup arsaq attormagu. Taanna frisparkiuvoq, mianersoqqussumillu nittaaviginninnermut kinguneqarluni. Takanngitsoorpoq Niklas Johansen. Sisamassaajunguatsiarpoq eqqaamanerlunngikkutta. Nattoraliup arsaannera ataqatigiinneruleqqissappat soorluuna team timeout taakku pisariaqartilersinnaagaat. Nagdlunguarmiut tunioraannerat iluatsilluaqattaartorujussuuvoq. Carl Peter Street. Aamma. Aputsiaq Gabrielsenip arsaq isuanut anisimmagu. Målip saavaninngaanniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Eqqissiallattuusilaarput. Anguniannguaq United sukkatsinniarlutik. Arsaq tallimik attorneqarsimasoq Nagdlunguarmiut oqaluppalunnguatsiaraluarput. Suu. Teqeqquaniit Brian Bernhardsen arsamik aallartitsissaaq. Aamma ajunngivissamik. Målit qanilleqqasorujussuugaat. Suu. Nagdlunguarmiut minutsit 10 inulaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassalu aamma kukkuluttortuulerparput Nattoralimmiut. Takka minutsit marluk pingasut kingulliit Nagdlunguup Nattoraliup måli qaninngortorujussuanngoqqavai. Tassa arsamik tigumminngitsut. Nattoralimmiut aalanerunissaat pisariaqartippaat, Nagdlunguarmiut illuatungaani arsamik tigumminngitsut arpasaqattaartorujussuusut. Lars Lars Erik Reimer arsamik tigummitillugu eqqumaqqissaanngikkaanni. Suu, ingammik saamiata team timeoutimik allagartaq Nattoraliup nerrivimmut tunniuppaa. Taamaattumik Nattoralik aallartitiussanngorlugu arsaq unikaassappat. Team timeout siggassutigineqassaaq. Tamannalu maanna pivoq. Taava tusaariartiga qanoq oqaasissaqarnersoq. Hej, forsvarernermi una ajoqutigiinnarparput. Arsalik toqqaannaq aportartissaaq utaqqivallaarparput suli. Apornerisinnaavarput aamma timi sakkortunerisinnaasoq suli. Aap. Siullermik atiarput. Pres ingerlaannaq isissooq. Massakkut qasuugut nalunngilarput kisianni sulilaaq. Sulilaaq. Qa. Aami. Ila. Taanna arsalik aporlugu tunisassaat qanillillugit. Saassassinnut erniinnaq en, to, tre. Kisianni eqqaamallugu sikringi. Tamatigut sikring tanorlu. Qilaatippoq. Nattoraliup eqqartunga ilisarnartorujussuuvoq minutsit kingulliit Nagdlunguarmiut akornusersornikinnerunertik pissutigigunarlugu tunioraannerat ataqatigiinnerugami Nattoraliup tunioraanniarnerani sanilliullugu. Suu. Nattoralik tusarnermisoq siumut tunniuteriaraluarput iluatsinnagu anisiinnarmassuk måliminngaanniit aallartitsissapput Nagdlunguarmiut. Siumut Lars Erik Reimer. Brian Bernhardsenip arsaq ingerlanniarlugu anisikkamiuk taamaattumik. Minutsit quliuinnaapput unamminerup naammassineqarnissaanut sulilu tamarmik pingasoqaqqallutik nalunngillutik. Nukannguaq Petersen. Arsaq qattorneqarmat taanna frisparkiusussaanngitsoq. Suu, uani dommeriminngaanniit nalilerneqarpoq. Uani unamminermi arlaleriarluta takuagut taakkua ima sisulluni assiinerit ajoquteqanngitsut. Kaali Lund Mathiassen arsaarseriarluni, aamma tassa. Nagdlunguaq suuartillugu Lars Erik Reimer. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Kaali Lund Mathiassen periarfissarsigami ajunngivissumik. Aajuna. Lars Erik, aajuna. Ajunngivissumik kisernerutseqqissaarlugu Lars Erik Reimer. Tunivaa målertillugu. Tassa. Kisianni suli minutsit arfineq-pingasut sekundit 32 sivisuvoq. Suu. Kisianni minutserpassuit kingulliit arsaanneq Nagdlunguup aqunnerugaa. Unammineq pisoqarfiungaatsiarpoq, målerpassuunngilaq kisianni inummiit inummut unamminerit isertitsigaannerit. Unammineq sorpassuarni imalik. Suu. Aamma teknikkerittorpassuarni takusaqarfigivarput una unammineq. Suu, taamatut aajunalu isertitsinersaammat periarfissaq aamma, ala, Lars Erik Reimer periarfissarujussuaq. Atorluanngilaa. Suli minutsit arfineq-pingasut takoriartigu qanoq taakku atorneqarumaarnersut. Suli tamarmik eqqissiallannissamut piffissaqanngivipput. Suu, aamma sekundi. Suli malunnarpoq arsartut nipitoorujussuusut sukataarnerup pianik. Ila qanorli isiginnaartoqarsimagaluarpat nipitatigisimassagaluarpat. Lars Erik Gabrielsen. Lars Erik Reimer. Nukataarnermigut. Iluatsinngilluinnartussaarpaa. Nattoralimmiut målimiittortik uani unamminermi assorsuaq iluaqusigivaat. Ja. Nagdlunguup periarfissaai arlalipparujussuit qatanngiinnarteqattaarpai. Saa suli sukataarrattorsuupput. Paarlatsissanik atorluaaneq pingaarutilerujussuuvoq uani unamminermi. Isertut 100 procentersupallak. Suu. Aneqqipallak. Nukannguaq Petersen. Periarfissarsivoq. Arsaq attorneqartoq. Dommeri Allan Eriksen ussersorpoq. Nuka Mark Nielsen. Arsaq attorneqarpoq. Nuka Mark Nielsen ajunngivissimik aallarussigaluartoq unitsinneqarami. Aajuna. Nukannguaq Petersenip arsamik aallarussilaaraluarnera. Målmandip arsaq siulliullugu. Unalu. Tunuaninngaanniit sakaqqaneqarnera taanna immaqa ersarinnerulaarpoq imaat. Nuka Markip sakanneqarnera. Uisoqarnerup iluani aalajangigassaarpassuit dommerinut. Taamaappoq. Kuluk Hermansen, frisparkissalluni Nattoralimminngaanniit piareeqqavoq. Aammalumi tassa pisarnermisut isertippaa frisparki. 4-4. Kuluk Hermansen. Tassa aqatsillartaqigami. Tassalu minutsit arfineq-marluk kingulliit Nattoralimmiut qiimmaallaqqikkamilliuku. Taamaappoq. Saa sukataaginnaavippoq una kampi. Sukkut tamaana eqqissiallattaraluarput kisianni. Immaqa 30 sekund. Suu. Kalle Lund Mathiussen. Assut ukua unammisut. Naligiipput. Naligiiffioqaaq. Pissanganaq. Piareersimanngitsuugallanneq uani unamminermi nalitoorujussuuniarunarpoq. Suu. Unamminerup minutsit arfineq-marluk inulaarlugit sinnerani. Tassa unammineq aallartimmalli tamakkersuinnartoq ingerlasimaneq. Oh. Nuka Mark Nielsen. Asseeriarnermi kingorna. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Nuka Mark aamma arsallaqqeqaaq. Suu, arsalerillaqqittuassaq maluginiarpaa. Imatut suleqarnermi siornatigut takunerusaratsigu. Sunaaffa aamma taama arsaatillaqqitsigisoq. Suu, aamma ulaperujussuarani suliassani suliarisaramigit. Eqqissiivippoq. Sinaatungaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Kaali Lund Mathiussen. Teqeqquaniit aallartitsissapput. Minutsit arfinillit sekundit 27 amigaataapput. Tassalu. Nattoralimmiut. Aammalu tassa. Nattoralik siuartillugu nummer 11. Jørgen Nathansen. Jørgen Nathansen. Isertitsisoralugu. Nattoralik pillimaqartillugu siuartippaa. Nagdlunguakkut suli sisamaqaqqasut. Tassa. Kakkaak. Naligiiffioqisoq unammineq. 2-0, 2-2, 3-2. Tassa. 4-3. 4-4, 5-4. Kakkaak. Aat. Aamma periarfissaq. Aamma ajunngivissumik. Unioqqutitsinerit qassigammita. Pingajuat Nattoralimminngaanniit. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nattoralimmi utoqqasaartaat, immaqaluunniit ittuat. Mianersoqqutsisummi nittaavigineqarpoq. Pissanganarpoq iligiinnut allanut uku unammisuusut unamminissaasa takunissaa. Suu. Nattoralik Nagdlunguarlu. Tassami puljeqatigivaat B-67 aamma IT-79 ukua unammisut. Aqagu Nattoralik B-67-imut nalunaaqutaq pingasunut unammissaaq. Nagdlunguaq IT-79-imut nalunaaqutaq arfineq-marluk aqagu unammissalluni. Minutsit tallimat, sekundillu 30, amigaataannalipajaartut suli pisoqangaatsiarsinnaavoq suli. Måli ataasiinnarmik nikingapput. Tunuaninngaanniit soorlu sakkortuallaamik. Tassa uani. Nagdlunguup sungiusaasuata suaartaatigerpaluppaa una målerialernermik kinguneqarsimasinnaasutut nalilerlugu. Suu. Tassa imaappoq straffiusinnaasutut Niels Thomsenip isaaniit isikkoqarsimarpasippoq. Qanormita una naammasseriarneqassava? Toqqaannartumik frisparkimik Nattoralik isertitsinikuuvoq. Tassa Nattoralimmi målmandi assut inissisimalluarami. Isiginnaartoqanngikkaluartoq taamaattoq una unammineq nippassimaarluarfiungaatsiarpoq. Suu. Arlaat iluatsitatik nipilimmik nuannaarutigerpaluttarpaat. Teqeqquminngaanniit Nagdlunguarmiut. Minutsit tallimat sinnilaarlugit suli amigaataapput. Suli sivisuvoq. Målit inisseqqaarneqartunuku. Qanorunnerpa. Tamaviaanngin, tamaviaannginnaq unammersuarput uani unamminermi. Kiisamilumi unammersuarneq. Taamaappoq. Soorluuna sivittulaartoq Kaali Lund Mathiassen assianera. Aap. Aamma uku inuusuttut isersimasut pikkoreqaat. Ilaa, taamaappoq. Apuutinngilaaqattaaginnarpaat. Suu. Akisussaaffimmi assut paarsillartupput uku inuusuttut massakkut. Brian Bernhardsen. Isersimasut. Qanormita iliorissappat. Arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlanikoq soorluuna minutsit marluk pingasut kingulliit arriiliallaqqasoq taanna. Suu. Tupinnanngilaq. Aamma nukipparujussuaq atoreeramikkit. Tupinnanngitsumik arriiliallaqqasoq. Arsaq tallimik attorneqarpoq. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut Nuka Mark Nielsen. Nukannguaq Petersen periarfissarsiorpoq. Siulliuniunnerit arsamik taamannaannaq. Uani unamminermi isigisaqattaarpagut. Saasukataarpattut. Assut. Ai. Nattoralik sinaatungaaninngaanniit aallartitsissaaq. Minutsit sisamaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nattoraliup pointit uani unamminermi pissarsiarineqarsinnaasut tamakkiissanerpaat imaluunniit. Ilaa. Avinniarnerpaat. Tassa pissanganartoq imaassinnaavoq aamma piffissaq kingulleq Nagdlunguakkut inissisimani taanna allanngorsimanngeriarpat powerplay periarfissarisinnaagaat. Tassa powerplay imaakkami målmandi anisikkallarlugu arsartuinnaat isersimatilerlugit. Taava arsartut amerlanerit atorlugit målinik persarinninneq. Taanna powerplay taamatut taasarami. Nattoralik malunnarpoq ulappilerpallaarnaveersaalersoq. Suu. Maanna unamminerup naammassiartornerani. Una pulje pissanganarsiallak. Taamaappoq. Nuka Mark Nielsen. Oo, assa. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Obstruction. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqarpoq. Aana utertinnerani takulaassavarput qanorpiaq. Tassalu allagartamik aappaluttumik tamanna takutitsiviginninneruvoq. Ima Nattoralimmiut 2 minutsit iluanni tallimassaat aamma frisparkiliorsimavoq. Aap. Minutsit pingasut inuulaarlugit iluanni. Nagdlunguami periarfissaq una annertuvoq. Suu, assut. Ima. Kisianni aamma suut tamaasa siumut sakkugalugit pinaveersaarnissaq Nagdlunguami aamma mianersuuttariaqangaatsiarluni. Suu. Nattoralik taama oqilalluinnartigisoq sukkasuumik saassusseriataarunik. Massakkuminngaanniit Nattoralimmiut ataatsimik ikinnerussuteqartariaqarput minutsini marlunni minnerpaamik immaqaluunniit isertitsisoqanngippat. Taavalu minutsit marluk qaangiuppata isertitsisoqaqqippat aatsaat. Suu. Ilasinnaallutik. Tassa takusinnaavarput maanngaanniit Nagdlunguarmiut team timeout piumasarigaat. Aamma mianersuutassarivaat arriilluallaannginnissaq. Suu. Tassa massakkut. Sekundit ingerlanerat Nattoralimmut kissaataaginnera maanna arsartuisa nalunngissimagunarpaat. Team timeoutimik piumasaqartoqartoq atuutusaariartigu minutsit marluk kingulliit qanoq atorniarneraat. Tusaalaarta, kamakku ikanneruvugut. Ila arsamik sulisitsillaqqittoq isissapput, arsaq siaarlugu, kulumbaannata, kissaatigivaa akeqqatta, siaassuugut uagut, arsaq sulisillugu, åbningi tusaalaaritsi, ammarnissaa tamatut utaqqissuarput, isertillugulu, ila, ima, Niklas isissooq, arlaat paarlallugu, ila, ima, illilluunniit, unaluunniit. Taava ataatsimut isigalugu arsap sulinera sukkanerulaartariaqarpoq paarisajortorujuugatsigu. Ila akeqqagut qasunerupput. Uagut nukippassuit atorpagut. Kisianni sila tusaarnerulluta. Ila. Ila arsaq sulisillugu Lars-Erik. Qeqqasunut. Ole Brønlund naatsorsuisimavoq. Suli sekundit 56 amigaataasut minutsit marluk qaangiunnissaannut Nattoralimmiut anisitaasortaqarneranninngaanniit. Aap. Suu. Tassa taakku sekundit iluanni isertitsisoqarpat Nattoralimmiut tamakkissapput. Sinaatungaaninngaanniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Målmandi siumut sassariarnaveerlugu inissittarneq taanna pingaaruteqartaqigami Aputsiaq Jakobsen Nattoralimmiut siuarsimasuata akornusersorlualeraluarpaa. Tassa Nattoralimmiut målimiittut assut inissisimalluaqattaarami uani unamminermi. Soorlu una arsarluarnerpaat ilaanni inissisimasoq taanna. Nattoralimmi målimiittut. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Brian Bernhardsen periarfissarsiorpoq. Arsaq tallimat attorneqarpoq. Straffe. Ja, naa. Naamik. Illuatungaanut. Illuatungaaniuna. Aamma tallimat Nagdlunguup frisparkertitsineri. Tamarmik Nattoralik aamma Nagdlunguaq tallimariarlutik frisparkertitsipput. Frisparkertitsisutulli strafferfigitissapput. Suu. Unammineq pissanganarneroqqeriarsinnaagunanngilaq. Ilumoorputit. Sekundit, minutsi ataaseq sekundit 35 amigaataapput. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsip aappaa affaq amigaataaginnalerput unamminerup naammassineqarnissaanut. Kisianni suli pisoqangaatsiarsinnaavoq. Kaali Lund Mathiussenip målit uniorpai, Nattoralik nukingernaveersaaqqissaarpoq. Aamma arsap unikaallannerit anersaartulaarnissamut pisariaqartinneqarunaqisumut. Suu, atorneqarsinnaasaramik. Arsaq anivoq. Tassani. Minutsiinnanngulerpoq. Nagdlunguup aqatsisuaninngaanniit Niels Thomsenip piumasarisaqattaarpaa arsaq sukkanerusumik ingerlaartinneqassasoq. Aamma ersarikkami taanna. Nattoralimmiut attoqqallassinnarlugit arsaq anivoq. Arriippallaartumik ingerlattaqattaaramikku arsaq Nagdlunguarmiut. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataaseq sekundillu pingasut amigaataasut unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nattoralik pointinnannissaminut inissisimalluartorujussuuvoq. Apeqqutaaginnarpoq marluunersoq ataasiunersorluunniit. Suu. Taava frisparkiliorpoq. Sekundit 53. Nattoralimmiut arsartuit tamarmiuleqqinnikuupput. Imaluunniit isersimasinnaasut. Tamarmik isersimaqqilernikuupput. Suu. Sekundit 30. Nattoralik. Uani sekundini 35 kingullerni arsamik illersuilluinnarsinnaaguni. Tassa una unammineq assut pikkunarpoq. Ajugaanissaminut periarfissagissaartutut inissisimavoq. Målip saavaniit Nagdlunguaq aallartitsivoq. Sekundit 30. Aamma tassalu tassa. Nattoralik ajugaasussanngorpoq, arfinileraarluni Nagdlunguaq sisamaraartoq. Jørgen Nathansen, nummer 11. Isertitsisoralugu Nattoralik arfinileraartippaa, Nagdlunguaq sisamaraannartoq. Tassa Nagdlunguup uani periarfissangaatsiarsuaa atorluanngitsooramiuk Nattoralimmiut pingasuinnarni sassartitaqarneranni arsaq arriippallaartumik ingerlattaqattaartoramikku. periarfissanik ammaanereersaarlutik. Tassalu sekundit marluk dommeri siggarpoq. Tassalu unammineq naammassivoq. Nattoralik Paamiuninngaanneersoq Nagdlunguamut ajugaavoq arfinileraarluni, Nagdlunguarmiut sisamaraartut. Unammineq pikkunavimmik ingerlavoq. Kinamita uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaassava? Aamma. Målmandiusinnaavoq. Nattoraliup målimiittua. Kisianni aamma una ajugaaneq iligiittut sulinikkut naammassisaammat immikkut ittumik tikkuaanissaq ajornakusoorpoq. Taamaappoq. Tusaarpianngitsoratsigu kina. Kisianni Nattoralimmiut nuannaartorujussuummata. Soorlu Nattoralimmeersoq ilaat. Suu. Toqqagaarpallattoq uu illuaraasannguup iluaniikkatta Nuummi illorsuup timersortarfimmi. Jaa. Målimiittoq tassa tupinnanngilluinnarpoq. Suu, tupinnanngilluinnarpoq. Nattoraliup målimiittua Alex Hermansen. Naa, nummer 1-iuvoq una. Nummer 1. Nuka. Aap, Nick Hermansen. Ja. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq, taanna aamma assortoruminaappoq. Unammineq tulliuttoq tassaavoq Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq, taakku aallartileriarpata arfineq-pingasut qeqqani aallartittussaanikuugaluarput. Taakku aallartileriarpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarpoq aatsaaginnaq. Aappaluttumik Niklas Johansen Nagdlunguaminngaanneersoq unammineq naammassereersoq naluara arlaannik iliuuseqarsimanersoq. Uanga takunnginnakku kisianni arlaannik oqaaseqarsimannguatsiarami dommerinut. Aajuna. Kusananngitsumik. Aamma Niels Thomsenip paasiniaanermini, paasitinneqarami qanoq iliorsimanersoq assortuanngivilluni paasivaa. Unammisut tulliit piareeriarpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput. Unammisut tulliit tassaapput Kussak aamma Aqissiaq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.